Ndabahaye mwirwe mwese nshuti banywanyi bacu mwebwe mubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri iyakuretv. Iyakuretv ni imbonesha kure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizewe, amakuru atosoye, amakuru aba yatohojwe n'itsinda ry'abamenyesha amakuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini, maze tukayabashikiriza mu buryo bwihuse. Turi kwigenekerezo rya 7 ukwezi kwa 7 umwaka w'ibihumbi 2025. Niba utarakanda kuri subscribe ndakwibutsa ko ari ingenzi rwose. Wibuke gukanda kuri like ndetse usangiza abandi ibiganiro byacu. Muri aya makuru yacu turababwira ko ibintu byongeye kudogera mu mujyi wa Uvira. Gufata umujyi wa Uvira byananiranye. Ndasubiramwo. Gufata umujyi wa Uvira byananiranye. Abarwanyi ba M23 ntabwo barabasha kwigarurira umujyi wa Uvira, ndetse aho ibintu bigeze biragaragara yuko M23 bitaza kuyorohera kwigarurira uyu mujyi wa Uvira uherereye muri Kivu y'Amajyepfo. Kuva ku munsi w'ejo M23 yagabye ibitero bikomeye mu micungararo y'igisagara cya Uvira. Abasirikare b'u Burundi baguye ku rugamba bararenga 45 nk'uko amakuru yizewe arimo kutugeraho arimo kubyemeza. Gusa kugeza muri aka gatondo biragaragara yuko M23 yananiwe neza kwinjira mu gisagara cya Uvira. Nyuma yaho M23 itangije ibitero bikomeye bigamije kwigarurira aka gace. Ubutegetsi bwa Kongo n'igisirikare cya Fardc nabo bahisemo gukoresha ayandi mayeri. Ubungubu igisirikare cya Kongo cyazanye abacanshuro kabuhariwe babandi bo muri Blackwater. N'abacanshuro bakomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aba bacanshuro bamaze kugera mu mujyi wa Uvira kandi ngo baje kurwana na M23 ngo bayibuze kwigarurira kariya gace. Aba bacanshuro kandi ngo bafite umugambi wo kwigarurira umujyi wa Bukavu ndetse n'umujyi wa Goma, bakabivana mu minwe y'abarwanyi ba M23 barongowe na General Sultani Makenga. Birimo kwibonekeza rero ko umugambi w'abarwanyi ba M23 waba ugiye gukomwa mu nkokora na bano bacanshuro kabuhariwe bakomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amakuru dufite aremeza yuko abacanshuro 3,000 bamaze kugera mu mujyi wa Uvira bavuye mu mujyi wa Karemi muri Tanganyika. Aba bacanshuro bamaze icyumweru bageze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bashyikiye mu mujyi wa Kindu, abandi bashyikira Ikisangani. Indege zabatwaye zibavanye Ikisangani ndetse no muri Kindu ziberekeza mu mujyi wa Karemi mu ntara ya Tanganyika. Iyi ntara ya Tanganyika ihana urubibi n'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Amakuru yizewe akemeza ko ku munsi w'ejo indege zabazanye ndetse n'imodoka za gisirikare zikabageza mu mujyi wa Uvira aho bagomba guhangana n'abarwanyi ba M23. Aba bacanshuro bo muri Blackwater ni abacanshuro kabuhariwe, ni abacanshuro b'ibihanyaswa, ni abacanshuro bica igihumeka cyose ndetse n'isazi icaracara ku rubuga rw'imirwano ngo barayirasa. Aba bacanshuro barazwi cyane kuko barwanye intambara zikomeye irya nino ku isi. Barwanye intambara muri Iraq, barwanye intambara muri za Syria, barwanye muri Sudani ndetse no muri Libya. Ni umutwe w'abacanshuro kabuhariwe bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika barongowe n'umucanshuro mukuru witwa Eric Prince. Aba bacanshuro rero bamaze kugera mu mujyi wa Uvira kandi bafite intwaro kabuhariwe. Biravugwa ko benshi muri bo bakomoka muri Amerika, abandi bagakomoka muri Amerika y'Amajyepfo mu bihugu nka za Chili, Colombia, Paraguay, Venezuela ndetse n'ibindi. Aba rero bamaze kugera muri Kongo. Ubutegetsi bubizeye ko gutsinda M23 ku rubuga rw'imirwano.
umumenyesha makuru wacu Dani Faruku uri muri Kivu y'Amajyepfo aremeza neza ko abacanshuro ba Byakaze bamaze kugera mu mujyi wa Uvira. Dani Faruku aremeza yuko yiboneye amakamyo ya gisirikare atwaye abacanshuro ba Byakaze ndetse za kajugujugu z'intambara zamaze kugera muri kariya gace. Ibingibi rero bigiye gukomeza urugamba ku barwanyi ba M23 ndetse biragaragara yuko umugambi wa M23 wo kwigarurira umujyi wa Uvira waba ugiye kugorana cyane. Bano bacanshuro ba Byakaze bazwiho kurwana bunyamaswa, bica igihumeka cyose, nta tegeko na rimwe ry'intambara bakurikiza, baba basivile barabarasa, baba ibikoresho byose ndetse n'inyubako zose barasenya. Abangaba bazwiho kuba bararwanye intambara zo gusenya muri Iraq, intambara muri za Libya, muri za Sudani ndetse no mu bindi bice byose ubutegetsi bwa Amerika bubarungikamo. Abangaba kandi ibyaha bakora ntabwo bibazwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko ari umutwe wigenga, ariko abihweza ivya politike ndetse bagahinyanyura utuntu n'utundi bakabona neza ko ubutegetsi bwa Amerika aribwo bukoresha bano bacanshuro. Kuri ubu ngubu rero M23 yabigiye kubona yimbwa yaboneye ku mugezi. Bamwe baravuga ko aka M23 kaba kashobotse, abandi bakavuga ko intare za Sarambwe nazo ziryamiye amajanja ziteguye guhangana na bano bacanshuro. Kugeza ubu turiko turavugana M23 iri ku ntera y'ibirometero 5 gusa yerekeza mu marembo y'umujyi wa Uvira. Yamaze gufunga umuhanda werekeza muri Uvira uvuye muri Kavimvira. Imirwano yoyo irakomeje hagati ya M23 n'abasirikare b'u Burundi. Kuva muri kano gatondo k'igenekerezo rya 7 humvikanye amasase makeya mu misozi ikikije umujyi wa Uvira. Ku munsi w'ejo M23 yasohoye amatangazo akomeye yiyamiriza ubutegetsi bwa Kongo. M23 yavuze yuko ifite ibimenyetso n'ibihamya bikomeye byerekana ko ubutegetsi bwa Kongo budashaka ibiganiro. M23 yavuze ko Fardc irimo kuzana indege z'intambara ndetse no kurundanya abasirikare irya nino ku mirongo y'urugamba. Ibingibi rero ngo bikerekana ko intambara igiye kuba mbi cyane mu buseruko bwa Kongo, nyamara mu gihe ibiganiro bigikomeje hagati ya M23 n'ubutegetsi bwa Kongo. Ni ibiganiro bigamije guhuza izi mpande zirimo kurwana muri Kongo, ndetse ibiganiro bikaba birimo kubera mu mujyi wa Doha mu gihugu cya Katari. Abihweza ivya politike ndetse bagahinyanyura ibibera muri Kongo baravuga ko nta biganiro rwose bizagera ku mahoro. Baravuga yuko intambara yonyine ariyo izakemura ibibazo birimo kubera muri Kongo. Nta kabuza M23 ngo igomba kurwana umuhenerezo igatsinda cyangwa se Fardc igatsinda. Ibyo kuganira ngo ntago bishobora kugarukana amahoro mu buseruko bwa Kongo kuko impande zirimo kurwana zose ntabwo zirimo gukozwa iby'ibiganiro kandi ngo zose zifite amananiza mu biganiro. Muri aya makuru yacu turababwira ko Generali Nkunda yaba yamaze kugera mu mujyi wa Goma. Ndasubiramwo. Hari amakuru avuga yuko Generali Nkunda yaba yamaze kugera mu mujyi wa Goma gufatanya na Generali Sultani Makenga kurwanya Fardc ndetse n'ubutegetsi bwa Kisekedi. Amakuru arimo kungeraho aremeza yuko hashize iminsi 2 Generali Nkunda ageze mu mujyi wa Goma. Amakuru kandi aremeza ko ku munsi w'ejo ku igenekerezo rya 5 Generali Nkunda yahuye na Generali Makenga bagahurira mu gace ka teritwari ya Rucuru. Uyu Generali Makenga ngo yari ari kumwe na Bwana Koloneli Nanga nyuma yaho bari bamaze gusoza amahugurwa y'abakadere ba M23. Aya makuru kandi akavuga yuko Generali Nkunda yabagiye guhabwa umwanya ukomeye cyane mu buyobozi bw'abarwanyi ba M23.
aya makuru y'uko General Nkunda yaba yarageze muri Kongo turaza kuyagaruka ko mu buryo burambuye. Muri aya makuru yacu kandi turababwira ko abarwanyi ba M23 barakaye cyane, bamaze gusohora itangazo barimo kwamagana Fardc n'ibikorwa byayo. Baravuga ko Fardc irimo gukusanya abasirikare n'intwaro zikomeye kandi ko ngo barimo kwitegura gutangiza intambara kuri M23. M23 rero ikavuga ko Fardc ishaka intambara kandi ngo ubutegetsi bwa Kongo bukaba bukomeje kubeshya ko hari ibiganiro bya Doha. Ngo ntabwo byumvikana ukuntu ibiganiro birimo kuba ariko Fardc ikaba irimo gusatira imirongo y'urugamba. Muri aya makuru yacu rero turaza kurabira hamwe ibiri kuvugwa muri iri tangazo bigaragara yuko intambara yaba igiye kongera kurota mu buseruko bwa Kongo. Muri aya makuru yacu kandi turababwira ko ibintu bikomeje kuba bibi cyane muri Kivu y'Amajyepfo. Turababwira ko mu gace ka Uvira urwamo rw'amabombe rurimo kumvikana. Abanyagihugu benshi bongeye kugaragara barimo gutizabo muri kariya gace. Kugeza ubu ngubu abasirikare b'u Burundi bari mu misozi ikikije agace ka Uvira biravugwa yuko aribo barimo kohereza urufaya rw'amabombe mu gace bivugwa yuko karimo abarwanyi ba M23. Ntacyo M23 yigeze itangaza kuri iyi mirwano irimo kubera muri Kivu y'Amajyepfo. Mu gace ka Minembwe naho amakuru arimo kuvayo aravuga yuko Fardc yaba yagabye ibitero mu gace ka Minembwe. Abarwanyi batwirwaneho bagaragaye barimo guhangana n'abasirikare ba Fardc bivugwa yuko bari barimo gukoresha indege z'intambara. Amakuru rero akavuga yuko abantu 3 bitabye Imana mu gitero gikomeye cyagabwe na Fardc mu gace ka Minembwe. Ni nako kandi urugamba rukomeye muri teritwari ya Rubero muri Kivu y'Amajyaruguru. Hari amakuru yemeza yuko kuri iki cyumweru abazarendo bongeye gukozanyaho n'abarwanyi ba M23 ndetse biravugwa yuko abazarendo barenga 15 baba baguye ku rubuga rw'imirwano muri kariya gace. Iby'iyi mirwano rero nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu. Ndakwibutsa ko rwose niba utarakanda kuri subscribe rwose wabikora. Nyamuneka ntimwibagirwe gukanda kuri like ndetse musangiza abandi ibiganiro byacu. Sangwa kaze rero muri aya makuru yose maze kubabwira idonido. Nshuti banywanyi bacu mwebwe mubana natwe mu biganiro bya iyakuretv. Nkuko nari mpejeje kubibabwira mu mfunyapfunyo, amakuru akomeye cyane arimo kutugeraho aremeza yuko General Nkunda yamaze kugera mu mujyi wa Goma. Amasoko yacu mu barwanyi ba M23 aremeza yuko hashize iminsi 2 General Nkunda ageze mu mujyi wa Goma. Ngo yageze mu mujyi wa Goma ku igenekerezo rya 4 uku kwezi kwa 7. Ndetse biravugwa yuko ku munsi w'ejo ku igenekerezo rya 5 General Nkunda yahuye na General Sultani Makenga arongoye abarwanyi ba M23. Amakuru akemeza yuko bahuriye mu gace ka Jomba muri teritwari ya Rucuru, aho bivugwa yuko hari icyicaro gikomeye cy'abarwanyi ba M23. Uyu General Nkunda ngo yageze muri Kongo nyuma y'aho raporo y'umuryango w'abibumbye yerekanye neza ko Nkunda ngo nubundi yagombaga kujya mu buseruko bwa Kongo gufatanya na General Makenga kurwanya ubutegetsi bwa Kongo. Hari raporo y'impuguke za Loni yagaragaje yuko General Makenga ndetse n'abandi ba generali barongoye urugamba ngo baba bararyanye ndetse bakagirana ibibazo indani muri bo. Iyi raporo igashinja igihugu cy'u Rwanda ko ngo cyaba kirimo gutegura imigambi yo kohereza General Nkunda muri Kongo kugira ngo ajye kunga abasirikare bafitanye ibibazo muri M23. Iyi raporo rero ikavuga yuko General Nkunda ngo yagombaga guhabwa umwanya ukomeye cyane muri bano barwanyi ba General Makenga.
Hari amakuru rero arimo guturuka muri Kongo avuga yuko General Nkunda yaba yaramaze kugera mu mujyi wa Goma ndetse ko agiye guhabwa uburongozi bukomeye mu barwanyi ba M23. Aya makuru ntabwo aremezwa n'urwego urwo ari rwo rwose rwo mu barwanyi ba M23. Gusa amwe mu makuru arimo kutugeraho mu buryo bw'ibanga aravuga yuko muri iki cyumweru tugiye gutangira ku munsi w'ejo abarwanyi ba M23 bashobora kuzerekwa General Nkunda ndetse bagatangarizwa ko abaye umutegetsi ukomeye wa bano basirikare. Ibingibi kandi ngo bishobora kuzakorwa muri kongere ikomeye cyane y'icyama cya M23. Biravugwa yuko hari kongere ikomeye igomba kuzateranira muri Rucuru. Iyi kongere ngo ni ubwa mbere izaba ibayeho kuva M23 yatangiza urugamba, ndetse ngo iyi kongere izafatirwamo ibyemezo bikomeye cyane bishobora kuzasiga umutwe wa M23 wemeje yuko ugiye guharanira kwibohorera ibice bya Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo ikaba yatangaza Repubulika yigenga ya Kivu. Amakuru arimo kutugeraho aremeza yuko iyi kongere irimo gutegurwa ndetse abategetsi bakomeye bamaze kuronka ubutumire bwabo. Abakadere bakomeye ba M23 ndetse n'abasirikare bakomeye bamaze kumenyeshwa iby'iyi kongere ishobora kuzerekanirwamo General Nkunda ndetse igafatirwamo imyanzuro ikomeye cyane. Iyakuretv rero izakomeza gukurikirana iby'aya makuru. Uyu mugabo General Nkunda arazwi cyane mu buseruko bwa Kongo, yarongoye inyeshyamba za CNDP ndetse yigaruriye ibice byinshi mu buseruko bwa Kongo kuva mu mwaka w'ibihumbi 2004 kugeza mu mwaka w'ibihumbi 2009. General Nkunda arazwi cyane ndetse yagiye akorana ibiganiro n'abamenyesha makuru mpuzamakungu. General Nkunda yagaragaye mu myambaro ya gipasiteri hariya mu bice bya Masisi. General Nkunda muramwibuka cyane ubwo yigaruriraga Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, ndetse General Nkunda akaba yaratesheje umutwe igisirikare cya Kongo. Uyu mugabo yavutse mu mwaka w'1967. Ubu ngubu afite imyaka 58. Abashyigikiye M23 bavuga ko byaba ari ibintu byiza cyane kubona General Nkunda yongeye kugaruka mu buseruko bwa Kongo agakorana na General Makenga. Kugeza ubu ngubu nta makuru yizewe yemeza neza aho General Nkunda aherereye. Gusa ibimenyesha makuru mpuzamakungu na raporo z'umuryango w'abibumbye bemeza yuko General Nkunda ari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse ngo u Rwanda rwari rurimo guteganya kumwohereza muri Kongo. Ubu rero amakuru avugwa akemeza yuko Nkunda yamaze kugera mu mujyi wa Goma ndetse ko azerekanwa mu barwanyi ba M23 muri kongere karundura izaba muri iki cyumweru tugiye gutangira. Mu yandi makuru akomeye cyane nuko M23 yarakaye. Abarwanyi ba M23 bariye Karungu. M23 imaze kuvuga ko Fardc n'abafatanyabikorwa bayo barimo gutegura intambara. Ngo rero ibiganiro bya Doha biragaragara yuko bidashishikaje ubutegetsi bwa Kongo kuko irya nino Fardc irimo gutegura intambara. Mu butumwa bwatambukijwe na Bwana Lawrence Kanyuka ku rubuga rwa X ndetse bukaba bwari bukurikiranye n'ubwari bwatangajwe na Bwana Benjamin Mbonimpa, uyu nguyu ni umunyamabanga uhoraho wa M23. Ubu butumwa bwose buhuriye ku kuba M23 irimo kwiyamiriza igisirikare cya Kongo. Muri ubu butumwa bw'umuvugizi wa M23 Bwana Lawrence Kanyuka aravuga yuko ku mirongo y'urugamba igisirikare cya Kongo kirimo kuzana ibitwaro byinshi n'abasirikare benshi.
ndetse M23 ikavuga yuko yamenye amakuru yizewe ko hari abacanshuro babarirwa mu bihumbi 3 bavuye muri Colombia bamaze kugera mu gace ka Kindu ndetse na Kisangani. Abangaba rero ngo bagiye kujya ku mirongo y'urugamba kandi ngo biragaragara yuko Fardc iryamiye amajanja umunota ku gundi irimo gushaka kugaba ibitero kuri zino nyeshyamba za M23. Muri aya makuru yatangajwe na bwana Lawrence Kanyuka aravuga ko ibitwaro biremereye iminwa yabyo Fardc yayerekeje mu bice bituwemo n'abasivile, ndetse M23 ikavuga yuko iby'igisirikare cya Kongo kirimo gukora ari ibyaha by'intambara. Ibingibi rero M23 irabiheraho ikavuga yuko ibiganiro bya Doha ntacyo bishobora kugeraho, ngo biragaragara yuko ubutegetsi bwa Kongo burimo gushaka intambara, ngo ntabwo bushishikajwe n'ibiganiro birimo kubera i Doha mu gihugu cya Katari. Amakuru atugeraho avuga yuko M23 yaba irimo guteganya kwivana muri bino biganiro bya Doha nyuma yo kubona yuko Fardc ndetse n'ubutegetsi bwa Kisekedi barimo gutegura imirwano ikomeye, ngo ntabwo bakomeza kujya kuganira n'abantu barimo gutegura intambara. Mu minsi ishize M23 yakoranye ikiganiro n'abamenyesha makuru mu mujyi wa Goma, maze ivuga yuko ubutegetsi bwa Kongo bwazanye amananiza mu biganiro bya Doha mu gihugu cya Katari. Bwana Benjamin Mbonimpa umunyamabanga ahoraho muri M23 yavuze yuko ubutegetsi bwa Kongo bwanze guhagarika imirwano, ndetse ngo bwanze gusinya amasezerano yo guhagarika imirwano kandi aricyo kintu cy'ibanze cyagombaga guherwaho. Kugeza ubu rero ibirimo kugaragara irya nino mu buseruko bwa Kongo ivyabona byose birerekana yuko intambara igiye kongera kurota. Urugamba rugiye kwambikana, ndababwiza ukuri. Abarwanyi ba M23 bamaze iminsi barimo kwitegura kandi bamaze iminsi binjiza abasirikare benshi muri M23. Muri aya mezi atatu ashize amakuru dufite nuko abasirikare barenga ibihumbi 20 bamaze kwinjira muri zino nyeshyamba bavuye mu bice bya Bukavu, bavuye mu bice bya Masisi ndetse na za Rucuru no mu mujyi wa Goma. Ibingibi kandi bikiyongeraho abandi basirikare benshi biyunze na M23 kuva mu kwezi kwa mbere. Ibingibi rero ngo bigatanga ingufu nyinshi kuri bano barwanyi ba General Makenga. Uruhande rwa Fardc narwo biravugwa yuko ruryamiye amajanja, ndetse ko abarundi na FDLR nabo barimo kwitegura gufasha Fardc kurwanya M23. Ibimenyetso byose birerekana ko intambara ikomeye igiye kongera kurota. Iby'ibiganiro bya Doha rwose biragaragara yuko birimo kugonga urukuta, ndetse ko ubutegetsi bwa Kongo budashaka gukozwa iby'ibi biganiro.